Haraheze iminsi leta itangwe gushira mu ngiro politiki iringaniza neza imishahara ku bakozi ba leta, kandi abagengwa narya amateka agenga abakozi ba leta, statut général des fonctionnaires, bitekure. Ubu hageze gusuzuma uko igikorwa cyagenze, ariko iruhande hariho abakozi bo mu mashyirahamwe ya leta asanzwe agengwa n'amategeko yisangije. Mu kiganiro umushikiranganje w'abakozi n'akazi yatanze, yavuze ko uwo mugwi uri ku kivi. None turanamubaza yuko by'ukuri mu kwezi kw'indwi bishobora kuja mu ngiro, avuga ati ego, ariko amatwi dusubira mu bisata abo bakozi barimwo, nta mafaranga yategekanijwe ku mishahara kugira ngo yohura n'amanota bazohabwa. None koko, nyakubahwa muvugizi w'umushikiranganje wa mbere, ukwezi kw'indwi abo bakozi barindire canke bimeze gute? Akandi nuko uwo mugwi uri ku kivi, ariko uriko urakora atabaserukira ivyo bisata abakozi mvuga bariko barakorana. None ayo manota azotangwa gute narirya ata muntu azi akazi gusumba uwugakora? Kandi vyaribonekeje, nyakubahwa muvugizi w'umushikiranganje wa mbere, ko abatunganijwe nabo nyene hagiyemwo amakosa gushika naho bitura umushikiranganje kugira ngo abatunganirize, kubera basanze babahaye amanota adahuye n'akazi barangura. Nayo ntimubona ko bishobora kujamwo amakosa nk'ayo mu gihe ngo bandanye igikorwa bene ubuzi batarimwe? Ntiturimwo kugira ngo dutange intererano. Icya mbere nagira bimenyeshe ni uguhumuriza abo bakozi. Icya mbere nabamenyesha yuko bobanza bagashima, kuko mu minsi iheze basaba yuko nabo batezurirwa muri twa turusho twari twahagaritswe kuva mu mwaka w'2016. Rero murumva barateye intambwe. Uno munsi bipfuza rero kumenya nabo ryari bazoharurirwa hisunzwe ya ntumbero nshasha ya leta. Ati none ubwo bazoduharura vyo? Icyo twage tubamenyeshe nuko uyo mugwi uriko urakora, kandi uwo mugwi wahawe intumbero n'inama shikiranganji, aho yashimye igikorwa c'uwo mugwi wakoze ku bandi bakozi bagengwa n'iteko rya leta, statut général des fonctionnaires. Basaba rero yuko uwo mugwi wobandanya kuri abo bakozi. Rero uyo mugwi, icya mbere twamenyesha nuko ayo mashirahamwe si make, kuko agera ku 136. Hanyuma rero bati mbega twebwe intererano yacu ko itarimwo? Nuko gushika uno munsi uyo mugwi wamaze kurungika urwandiko umukozi wese yuzuza kugira ngo atange, hama uwo mugwi uzokorere ku kintu c'umwe wese, bivanye aho ageze, bivanye n'ico ajejwe, bivanye na ya manota ategerezwa kuronka. Rero ico gikorwa carakozwe, ariko twibukanye yuko muri aya mashirahamwe hari ababitanga ku gihe, hari n'abandi babitanga batevye, ariko hariho abakirinze kugira babitange. Hanyuma uyo mugwi nawe uzoca utanga icegeranyo ugihe indongozi z'igihugu kugira bagihe intumbero. Nuko rero borindira, ariko bamenye yuko igihambaye kiri kuri bo nyene, kuko hari abatabitanga ku gihe. Bamaze kubitanga rero, uwo mugwi uzotanga intumbero, uzotanga icegeranyo, hanyuma leta iboshobore gufata intumbero. Ni ukuvuga bati mbega mu kwezi kw'indwi twokwizera ko bizoba vyamaze kubishira mu nteguro ya leta? Byose bibavako, biva kuri aya mashirahamwe, bivanye n'ububangutsi n'ubukerebutsi bakoresha kugira ngo ivyo vyegeranyo bishikire umugwi ku mwanya, hanyuma intumbero ya leta iheze itangwe. Murakoze.